لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. صدق الله العظيم. Hadirin kaum muslimin, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah, yang kami muliakan Abu Imum Syik, seluruh kaum muslimin yang mantong diberi hidayah dan taufik oleh Allah bak uroe berbahagia. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah, dalam kesempatan yang singkat nyoe, khatib ingin mengajak geutanyoe babandum, mari introspeksi diri. Apabila tanyoe selalu bergelimang dalam dosa, mari kita kembali tobat kepada Allah, karena manusia yang baik bukan manusia tidak bersalah. Manusia yang baik adalah manusia yang selalu tobat daripada salah dan dosa. Mudah-mudahan kita semua menjadi hamba-hamba Allah yang dicintai Allah dan ridha akan Allah, juga Allah ridha akan geutanyoe dengan geutanyoe peubuet nyang diridhoi Allah Subhanahu wa Taala. Di bak uroe berbahagia nyoe, bacut mau'izah, mudah-mudahan menjadi pembuka pintu hati geutanyoe babandum. Peue nyang jeuet keu judul nasihat, meninggalkan menuntut ilmu adalah satu dosa yang sangat besar. Dalam Islam, kita selaku umat daripada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita khalifah Allah dalam udeb nyoe, na peurintah geuyue lé Allah, na nyang geularang lé Allah. Peurintah Allah secara garis raya dua. Yang pertama wajib, yang kedua sunat. Dan juga larangan Allah secara garis besarnya dua, kalau bukan memang haram ya makruh. Hana leubeh daripada duanya, walau le cabang-cabang jih bidang-bidang masing-masing. Secara garis besar, perintah dua, larangan juga dua. Salah satu perintah yang musti geutanyoe lakukan meunyoe hana tapeubuet merupakan dosa-dosa besar, yaitu meninggalkan kewajiban. Di antaranya kewajiban solat sehari semalam lima waktu. Takeubah seumayang hana tapeubuet dosa besar. Dikala datang Ramadan diwajibkan puasa, meninggalkan puasa apabila sudah siap sikap cukup syarat dan rukunnya, dosa besar. Menanti hana tajak u haji, tiep rukun syarat, juga dosa besar. Meninggalkan zakat, hana taboh zakeuet, sedangkan syarat-syarat wajib zakeuet ka trok, dosa besar. Tapi ada satu dosa yang paling besar yang kebanyakan manusia hari ini hana jiteupeue nyan bahwa dan hana jithée di tuboh jih dosa yang paling besar di antara dosa yang besar. Dosa yang paling rayeuk dalam Islam, tarkut ta'allum kabirah, meninggalkan menuntut ilmu, itu dosa yang sangat besar. Pakon rayeuk that dosa? Tanyoe hana mita ileumèe, udeb dalam kebodohan tentang ilmu agama, apakah menyangkut dengan mengenal Allah, menyangkut dengan tata cara ibadah, menyangkut dengan penyakit-penyakit hati, iri, dengki, takjub, ria, takabur. Nyoe gara-gara hana ileumèe, karena ibadah geutanyoe geutueng han geutueng lé Allah, sah han sah ibadah tergantung kepada ilmu si yang melakukan ibadah tersebut. Lagèe seumayang, geuteurimong lé Allah sah ateueh seumayang apabila tiep rukun syarat. Apabila ka tiep rukun syarat, tamah ikhlas saboh teuk, neuteurimong lé Allah. Cuman keu neuteurimong ngon han hana tateupeue nyan bak Allah. Tapi geuboh tanda lé Allah bak hamba nyan. Ureueng nyang ka geutueng ibadah lé Allah, ureueng nyan hana galak lé keupada maksiat. Ureueng nyan cinta selalu keupada keubajikan. Maka jih lé geutanyoe keuneuk tasadari nyang bahwa meninggalkan menuntut ilmu dosa yang sangat besar. Hingga-hingga dalam kitab Nasaihul Ibad, Ali karamallahu wajhah mengatakan, ibarat peugah lé Ali, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihina." Jikalau tidak terdapat lima sifat cela, sifat yang mazmumah, sifat yang paling cela pada manusia itu, sungguh manusia itu menjadi orang-orang yang soleh, terpelihara daripada salah dan dosa. Limong boh sifat cela hana jiduek bak geutanyoe, barô geukheun tanyoe ureuëng soleh. Tapi apabila limong boh sifat cela nyoe mantong jiduek bak geutanyoe hamba, walau taseumayang 1000 rakaat keudeh, walau tajak haji 20 goe keudeh, walaupun tasanton aneuk yatim ribuan dan sebagainya, gohlom geukira tanyoe ureuëng soleh apabila masih bersifat dengan lima sifat cela. Teuma sifat cela yang pertama, al-qana'atu bil jahli, senang dengan kebodohan. Bangai ilmu agama Allah hana taturi, iktikeuet 50 hana tatu'oh. Mengenal Allah dua tahap. Yang pertama, mengenal Allah zat yang mutlak. Allah terlepas daripada kait jisim, Allah tidak berjisim, Allah tidak berzaman, Allah tidak berjihat, Allah tidak bertempat. Yang kedua, mengenal Allah lewat sifat-sifat sempurna Allah. Sifat sempurna Allah tiada hingga, hana tertuduh malaikat dan nabi sekalipun. Tetapi, wajib kepada geutanyoe kaum mukallaf, 20 boh yang wajib bak Allah, 20 boh mustahil, saboh yang harus bak Allah. Peuet yang wajib bak Nabi dan Rasul, peuet yang mustahil, saboh yang harus. 50 akidah nyoe untuk mengenal Allah dan mengenal Rasulnya Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe ureuëng berbahagia. Jadi, ilmu beutaturi Allah, beutaturi ibadah dan beutaturi Allah. Karena apabila tanyoe hana ilmu agama, leubeh-leubeh menyangkut dengan ilmu keutauhidan, nyoe teungku meutuah untuk yö keu Allah, nyoe hana bak geutanyoe. Peugah lagée bak babah yö keu Allah, buet di lapangan selalu melawan Allah, buet di lapangan selalu berperang dengan Allah. Tapi-tapi jeuet keu musoh Allah di lapangan. Jeuet keu musoh Allah apabila lé geutanyoe nyoe tapeubuet nyang geularang lé Allah, nyan musoh Allah. Dan pikiran musoh Allah kafé benda. Nyan ureuëng Islam nyang peubuet buet hareuem, musoh Allah juga. Meutanyoe ureuëng nyoe kadang-kadang salah anggap berhasil didik aneuk. Rot didik aneuk, lôn ban-ban nyoe kagum lôn. Beureukat rot lôn deungoe umu ka 50 ban-ban nyoe lôn deungoe sidroe pengakuan. Nyoe pengakuan langsung daripada sidroe ureuëng syiek. Jadi, ban lôn jak bak saboh pesta aneuk murid lôn tuan di dayah Ujong Blang, geuundang kawin kakak. Peue neupeugah lé ayah? Alhamdulillah, Teungku. Alhamdulillah, dua goe keu alhamdulillah. Lôn ka berhasil lôn didik aneuk lôn. Neujok aneuk tujoh droe lé Allah, peuet agam lhée inong, man tujoh droe lam didikan agama, man tujoh droe bak dayah, man tujoh droe aneuk lôn ka ituri Allah, man tujoh droe aneuk lôn ka itu'oh ibadah, man tujoh droe aneuk lôn ka ituri hareuem-hareuem. Lôn buet jak u glé Teungku, lôn mita péng bibit ôk lôn jok u dayah, kiban cara aneuk lôn nyang amanah Allah, bék sampai lôn teungoh lôb lam nuraka gara-gara amanah lôn sia-siakan. Lôn Teungku teuklik lôn. Sidroe ayah nyang udeb dalam keumiskinan, buet jak u glé Teungku, tapi han sia-siakan amanah Allah. Aneuk titipan amanah Allah, beuturi Allah, peunoh ibadah, beuyö aneuk keu Allah. Meunyo aneuk, meunyo na karakter Islam lam hati aneuk. Apabila aneuk nyoe ka na ilmu agama, aneuk nyoe ka na karakter Islam, lam kawan kafé tapeuduek aneuk nyoe seulamat. Tetapi apabila aneuk nyoe hana karakter Islam, hana yö keu Allah, hana ilmu agama, bahkan lam kawan ureuëng Islam bisa jeuet keu kafé Teungku. Oleh karena demikian, lôn teuklik até pengakuan sidroe ureuëng syiek lagée nyan. Sabab inoe jithat ureuëng syiek lagée nyan, nyang le ureuëng syiek bak duek bak keudè kupi, duek bak pos jaga, peugah, Ilôn ka berhasil lôn didik aneuk lôn. Tujoh boh aneuk neujok lé Allah, limong agam dua inong. Mandum nyang tuha ka jeuet keu kepala dinas, nyang keudua ka jeuet keu kepala SMA, mandum ka jeuet kepala-kepala. Nyang terakhir teungoh iqroah inoe di bak rumoh sakét di Banda Aceh. Tatanyong sikrek bak ureueng syiek nyan, nyang ka geupeugah berhasil aneuk geudidik ilmu pengetahuan, bahkan na nyang saboh u luwa nanggroe nyang cok titel profesor doktor. S, lhèe boh S nunggu, habéh titel geucok lé gobnyan. Ilmu pertanian jeuet geuh, ilmu perikanan jeuet geuh, ilmu peternakan jeuet geuh, ilmu ekonomi bisa, ilmu politik, bahkan ilmu kedokteran, bandum jikuasai. Meuribèe teungku meutuah, bahkan meujuta kagum. Tatanyong bak ayah, aneuk droe nyang ka jeuet keu kepala mantong icu-meucu. Aneuk droe nyang jeuet keu kepala sikula mantong ipajoh hareuem. Meunyoe aneuk droe hai ayah mantong ipajoh hareuem, mantong ipeubuet salah, ilmu agama hana neuajarkan, neuandalkan ilmu sikula meunyo cara mita raseuki, nyan jinoe teungoh neudidik aneuk untuk meulawan Allah. Salah-salah. Jadi di aneuk jinoe neupeusikula manyang ilmu agama hana trok untuk mita raseuki ilmu agama. Hingga keu Allah hana turi, Allah hana yö, ipeubuet baik galak jih. Nyan teungku teungoh neudidik aneuk meulawan Allah. Teuma sidroe ureueng syiek geudidik aneuk meunjadi aneuk nyan untuk lawan Allah, aneuk nyan untuk lawan Rasulullah. Aci teungku pike dia, na wara ulèe ureueng syiek meunyoe meunan cara didik aneuk. Keuneuk tu, nyoe bicara hukum. Bicara hukum. Kan? Menurut lôn tu, menurut lôn, dan geutanyoe mandum sama nyoe akai, kita sehat, kecuali akai kampung je lain. Kan? Meunyoe tanyoe ureueng carông teungku, hana peubuet saboh buet nyang jeuet keu mudarat tanyoe donya dan akhirat. Contoh nyang paleng ubit di pakat ngieng sabé, ka teutem makon anco utak habéh cairan tuboh teuh, pungo ujong. Tateupeue nyan binasa, hana peubuet. Bukan, jinoe tapajoh ata hareuem, tacok atra gob 1000 rupiah. Di donya ka jeuet glah. Tapike lé tanyoe hana Allah nyang jeuet keu saksi kalon geutanyoe. Dua droe malaikat Raqib Atid, "Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin," geutuléh 1000 rupiah tapajoh hareuem teungoh tapeutanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keunyoe penting ilmu agama tu. Makanya dalam Al-Quran Allah menyatakan, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Hanya saja yang takut akan Allah daripada hambanya Allah itulah ulama. Maknanya, ureueng hana ilmu agama, walau bak babah peugah cinta sayang keu Allah, peugah bak babah cit dia ya keu Allah, babah lagèe peugah ya keu Allah. Buet sabe-sabe meulawan perintah Allah Subhanahu wa Taala. Nyang gagal didik aneuk teungku. Ha, jeuet keu kepala, cok péng bak bendahara bloe buku. Buku yum buku 10 ribèe saboh. Peuék bak phon 20. Habéh péng keu buku 15 juta. Tamah teungku meutuah 15 juta teuk. Keu buku yum 10 ribèe, 15 juta teungku meutuah. Kana tapeuék bak phon 20 ribèe saboh, 30 juta meutuléh bak phon. 15 juta keu buku, 15 juta keu kepala nyang bloe buku. Nyan neujak andalkan aneuk neubeurhasil, gagal cara didik aneuk. Aneuk nyang beurhasil, ribèe rupiah nyang doa bak Allah jiklik teungoh malam. Ya Allah, ya Rabbi, neujaga lôn ya Allah. Lôn ka carông ya Allah, ka neubri ileumèe lé Droe ya Allah, dan ka meurumpok pangkat jabatan lôn ka na gaji rayeuk ya Allah. Neujaga lôn ya Allah, 1000 rupiah bèk lôn pajoh ata hareuem ya Allah. Neujaga lôn ya Allah, 1000 rupiah bèk lôn peubuet ata hareuem keu aneuk peurumoh lôn ya Allah. Ya Allah, neujaga lôn ya Allah, 1000 rupiah bèk lôn peubuet ata hareuem keu mak ngon keu yah lôn ya Allah. Nyoe aneuk nyang beurhasil nyang ya keu Allah. Ha, 1000 rupiah geutanyong lé Allah, "Min aina ila aina?" Pat kacok péng ho kaba teungku. Maté keu mandum, uroe nyoe jeuet. Maka jipeureulèe ileumèe agama meunyo ya keu Allah. Bèk tanyoe uroe nyoe tatong maksiet bak ureueng sagai. Hana eu lé ureueng peubuet aju, hana tathèe bahwa Allah geukalon geutanyoe, malaikat geucatat geutanyoe, hana deuh nyoe bak geutanyoe. Mata até ka teutôp. Bèk nak bangga-banggakan ngon ata hareuem. Lôn uroe nyoe hana kagum ngon Teungku meutuah, lôn ngieng sidroe ureueng kadang-kadang moto mewah geuék, taparék that pat keu ata aneuk yatim, bak likot ata inong janda, teumpat duek bangku ka ata fakir miskin. Man saboh moto meulimong that ata droe teuh. Nyan tabangga-banggakan di hadapan Allah uroe nyoe, di hadapan ureueng bahwa tanyoe meugah keukayaan deungon ata hareuem. Nyan tabangga-banggakan. Malée Teungku ngon Allah. Neungieng gampông jinoe. Na aneuk miet peuet sabé, na aneuk miet meu'en judi, hana péng, jak ceumeucu icu manok, icu iték, icu atra gob, neucaci di Teungku, neuseub di, neuhina. Adoh jeuet pancuri lam gampông. Cit hana mita kalon dan benci Teungku. Kiban keuh geutanyoe uroe nyoe nyang kana ileumé agam, ileumé, kadang-kadang ileumé sikula nyoe Teungku meutuah tidak bisa menghambat akan geutanyoe daripada berlaku maksiat kepada Allah. Jadi nyang bangga uroe nyoe ureueng nyang mita péng 100 ribèe siuroe. Teukeureuja bangunan, trok watèe seumayang, seumayang, trok watèe jak beuet, geujak beuet. 1.000, 10, 10.000, geucéléng, geucéléng, geucéléng. Geuproh céléng 3 juta meurumpok péng. Hana péng laén, geubloe Honda saboh hawa geuh. Nyan pih Honda kheun Honda geuh, Honda ka maté pajak, hai geubloe Honda barô kana hana péng. Ban keu ata droe geuh, bak likot ata droe geuh, mandum ata droe geuh. Nyoe nyang tanyoe banggakan. Bèk ngon péng gob Teungku tabangga-bangga. Malée deungon Allah. Nyoe simak beugöt lhèe goe lôn tuan ulang. Itamong hai tamong lam até droeneuh, itamong hai tamong lam jiwa droeneuh. Meunyoe droe lam kawan duek nyoe bandum nyoe, nyoe ureueng mukmin. Beutôi-beutôi mukmin, hana sipeugah babah-babah. Beutôi-beutôi mukmin, ubena iman lam dada neuh, ubé sidom itam deuh. Simak beugöt haba lôn tuan sikrek, meunyoe hana seutuju, hana meusalah, ka teupat yum deuh. Bak watèe manusia nyan hana lé malèe ngon Allah. Hana malèe lé ngon Allah. Ureueng hana seumayang hana malèe ngon Allah, ureueng korupsi hana malèe ngon Allah, ureueng suap menyuap hana malèe ngon Allah, ureueng meujudi hana malèe ngon Allah, ureueng meuzina hana malèe ngon Allah, ureueng pajoh riba hana malèe ngon Allah. Bak watèe malèe hana jiduek lé bak tuboh manusia nyan, bak watèe nyan deurajat manusia nyan leubeh hina daripada deurajat binatang. Meuhayeu binatang Teungku ngon geutanyoe bak watèe malèe hana lé ngon Allah. Kon malèe ngon ureueng, malèe ngon Allah. Nyoe Teungku. Maka jih peureulèe that ileumèe agama. Até tapeubuet sesuatu, ya Allah, droeneuh ridha Tuhan, ya Allah. Ya Allah, droeneuh seunang Tuhan, ya Allah. Nyoe nyang peunteng Teungku. Keupeue teuma kadang-kadang moto mewah taék, rumoh mewah tapeugöt, ilôn na sidroe Teungku rekan. Até ka abéh Teungku meutuah bak jabatan ka pansiun, duek-duek geuikot-ikot beuet, peugah-peugah haba ngon lôn tuan. Teungku, lôn ka pansiun, Teungku. Lôn ka lôn tobat, Teungku. Kon mandum Teungku nyan. Geupeugah, lôn ka lôn tobat, Teungku. Tapi kiban cara, Teungku? Nyan rumoh nyang lôn peugöt, kamba 6 kali 5, kamba utama, kamba lôn. Nyan keramik na rôh ata aneuk yatim, Teungku. Meunyoe meunan, bèk neuleueng inan, ka keu dosa, ka keu dosa, bèk neuseumayang inan, bèk hareuem buet dan ata hareuem, neuleueng bak kamba teuh, Teungku, kamba teuh ata inong janda pih na rôh inan bak kamba nyan. Keu teuneuleueng buet ho tanak bak musala mandum na ata gob. Ban cara, cara laén untuk apa ya, leueng musala bak jalan keudéh. Teungku teuma di Tuhan, Teungku, masalah penyesalan hana arti, Teungku. Mandum tanyoe tawoe bak Allah, geubungkôh ngon ija lhèe lapéh, geuseumanoe geuseumayang jak tanom jak woe sidroe teutinggai. Nyoe tapike sidroe peumaté, bèk tapike watèe udép that-that lagèe donya droe. Watèe udép that-that maté nyoe. Maté, Teungku, maté, Teungku. Makanya, meunyoe meunan, jak mita, penting mita ileumèe, Teungku. Ulôn droe-droe pemimpin-pemimpin. Lé mita ileumèe agama, meunyoe yö keu Allah. Ureueng nyang ka yö keu Allah, nyang ka geubuka pintoe até lé Allah deungon ilmu-ilmu barakah. Deuh ngon mata ulèe gobnyan nyang salah itu salah. Deuh ngon mata hati nyang salah itu salah, geutinggalkan. Dan deuh ngon mata ulèe geukalon nyang beutôi-beutôi. Dan deuh ngon mata hati nyang benar itu benar, dia kerjakan. Apabila ka deuh ngon mata hati teuh nyang beutôi, nyang beutôi tapeubuet, dan ka deuh nyang salah, nyang salah tatinggalkan, yakinlah dunia akhirat hanya bahagia. Pakon? Selalu dalam ridha Allah. Keupeue teuma pangkat jabatan rayeuk, harta le, pintoe hati geukunci rapat lé Allah. Gohlom teuntèe tanyoe bahagia. Le ureueng kaya sombong, le ureueng kaya trip, le ureueng nyang punya pangkat jabatan menghalalkan segala cara untuk mencari keuntungan pribadi. Hareuem-hareuem, hana mutau asai péng tamong tabé. Nyoe teungku cukup bahaya udép. Nyoe kunci udép berhasil, Peuyö keu Allah, neupeugah lé Allah lam Al-Quran, akan han yö keu Allah meunyoe hana ileumèe, leubèh-leubèh ilmu tentang mengenal Allah. Hingga-hingga, karena bodoh itu merupakan suatu sifat tercela, dalam hadis yang lain Rasulullah neupeugah, hadis riwayat Hakim, apa kata Rasulullah? Neupeugah lé Rasulullah, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah." Allah benci orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Nabi nyang peugah hadis, hadis sahih. Carông that ilmu dunia, profesor doktor pangkat aneuk droeneuh ka, tapi ilmu agama hana, Allah hana turi keu Allah hana yö. Maka dengan pangkat S3 kadang-kadang watèe diduek saboh jabatan, dipraktek lhèe boh S, S1 seukut, S2 sawit, S3 tampôh, ubena tagroe biôt, dua that niat timpai. Nyan na andalkan pangkat jabatan, habéh péng-péng yah, habéh péng-péng mak teuh, jak jok sikula meunyo aneuk berhasil. Tapi aneuk jeuet keu ureueng nyang meulawan Allah, jeuet keu aneuk-aneuk nyang mendurhakai akan Allah. Gagal teungku droeneuh didik aneuk. Dah kan pendek that ureueng bak duek-duek peugah lôn ka berhasil aneuk punya pangkat jabatan, boleh. Tapi beuikheun lé aneuk nyan. Beuikheun lé duek. Ya Allah, lôn ka neujok pangkat di lôn, ya Allah. Ileumèe ka neubri, ya Allah. Hingga lôn ka punya jabatan menjadi kepala. Neupeulihara lôn, ya Allah. Lôn gaji 20 juta, ya Allah. Moto meurumpok, rumoh TV, ya Allah. Kiban keu ureueng-ureueng lam gampông, kadang-kadang gaji 2 juta, gaji 3 juta, tapi hana geupajoh ata hareuem. Neupeulihara lôn, ya Allah. Nyang na pangkat ka neujok lé lôn, ya Allah. Bèk ngon pangkat nyoe lôn neupasoe lam nuraka, ya Allah. Bèk ngon pangkat nyoe lôn siksa, ya Allah. Neujaga lôn, ya Allah. Neujaga lôn, ya Allah. Nyang ka neujok pangkat jabatan rayeuk nyoe, ya Allah. Gaji lôn cukup le, ya Allah. Tabandeng ngon laén meugaji, kadang-kadang kan tapi hana ceumeucue, ya Allah. Neujaga lôn, ya Allah. Bèk lôn pajoh ata hareuem. Nyan baru aneuk nyang berhasil. Yo, ka teubangga aneuk ceumeucue, gaji 5 juta, moto mewah ie, rumoh dua tingkat ipeugöt, dumpu ie bloe. Neutanyong sikrek, dan peugah bak aneuk nyang ka neudidik ka habéh péng, "Neuk, abang, gata lôn didik meunyo carông, abang, meunyo gata meuakhlak, abang, meunyo taturi Allah, abang, meunyo taturi hareuem-hareuem, abang, 1000 rupiah bèk tapajoh ata hareuem, bang, beuh, 1000 rupiah bèk tapuwoe ata hareuem keu ayah keu mak, bang, beuh." Nyan ayah. Nyan ayah nyang sayang keu aneuk. Nyoe kon tadorong likot ceumeucue lom. Nyan aneuk tukang pasoe aneuk, ayah tukang pasoe aneuk lam nuraka. Nyoe teungku, bèk neuanggap remeh nyan. Lé nyan jinoe tanyoe lom, nyan aneuk-aneuk droeneuh, oh watèe neujok linto keu aneuk neuh, neupeuduek linto barô. Neutanyong bak linto barô, carông linto barô. "Neuk, gata reuncana neuk meukeuluwarga ngon aneuk lôn?" "Nyoe, ayah. Lôn reuncana meukeuluwarga ngon aneuk ayah." "Boh ka, kiban dua gata ka jinoe?" "Ka lôn tanyong bak droe ka jeuet, ayah." "Meunyoe ka jeuet bak gata dua aneuk, bak kamoe mak doa rayeuk that keu gata. Cuma tipu lôn lakèe bak gata aneuk. Nyoe aneuk lôn 21 thôn ka umu nyoe. Hana lôn leubeh ata hareuem 1000 rupiah keu aneuk lôn. Lôn mohon bak gata, dikala gata teungoh tacok aneuk lôn, 1000 rupiah bèk tapasoe ata hareuem lam babah aneuk lôn. Biet-biet gata tapasoe 1000 rupiah lam babah aneuk lôn ata hareuem, di hadapan Allah lôn tuntut gata teungoh di akhirat." Nyan ayah. Nyan ayah. Peugah bak linto barô, 1000 rupiah bèk pasoe ata hareuem lam babah aneuk tanyoe. Biet pasoe, tuntut di hadapan Allah. Tanyoe ka kaya ka habéh, teungku bangga deungon keukayaan. Jeuet meunan tanyoe teungku na maté teuh. Na maté teungku, na maté teuh. Bandum maté ureueng syiek berbahagia. Oleh karena demikian, tanyoe cok kesimpulan nyang bahwa hana teungku akan yö keu Allah até nyoe meunyoe hana ileumèe agama. Maka jih tanyoe-tanyoe tuha lam gampông uroe nyoe, nyang uroe jih hana geujak jok beuet lé ayah, nyang uroe jih hana meurumpok untuk ileumèe agama. Nyoe majlis taklim, majlis taklim di meunasah, di masjid, karab ngon saboh minggu na, ya ikot syedara lôn. Meunyo item yö keu Allah até nyoe, meunyo item yö keu Allah, leubeh-leubeh umu ka 50, leubeh-leubeh umu ka 60, teungku, ureueng syiek lôn aji neurenungkan siat. Meunyoe umu ka 50, umu ka 60, ka bèe-bèe manyét, mantong beugeulimang ngon dosa, pajan teungku neuneuk tobat? Pajan teungku neuneuk tobat? Pajan teungku neuneuk tobat? Oh watèe ka trok darah 230, gaki tabeuet han tabeuet lé, jaroe tagrak han meugrak lé, bak bah irok dah jeuet tapeugah haba lé. Bak watèe nyan neuneuk tobat teungku, bèk syedara lôn. Jinoe taubat kepada Allah. Manusia yang baik bukan manusia tidak bersalah. Manusia yang baik bukan manusia tidak berdosa. Manusia yang baik adalah manusia yang selalu taubat daripada dosa. Tameulakée doa bak Allah, lôn nyang peugah haba di hadapan droeneuh bukan lé that hana cit Teungku, bahkan le dosa lôn kadang-kadang ngon droeneuh, ngon droeneuh. Tapi sama-sama taperbaiki diri, taklik di hadapan Allah, tameulakée doa bak Allah. Bék lé bergelimang dalam dosa. Teungku hai dateueng aneuk lam kubu. Di donya hana moto jitasewa moto gob, hana Honda jitalakée Honda gob, hana péng jipeutang lé ngon dia, lam kubu hana pat talakée bantu Teungku. Hana pat talakée bantu syedara lôn. Meunyoe gét lam kubu uroe nyoe nyang gét lah akan gét teupulang lé Allah. Penyesalan, bék teungoh watée duek lam kubu barô, "Ya Allah, neupeuteungoh lôn, ya Allah, lôn ibadah, ya Allah, neupeuteungoh lôn, ya Allah, hana lôn peubuet lé buah hareuem, ya Allah." Hana arti lé penyesalan lam kubu Teungku. Oleh karena demikian, khatib mengajak geutanyoe banmandum. Saboh dosa yang paling besar yang tanyoe lakukan uroe nyoe, walau nyan hana tathèe, adalah meninggalkan menuntut ilmu. Karena penyebab daripada tidak punya ilmu, tidak takut akan Allah. Trok bak-bak panitia meuseujid ladôm nungkung tuah na beureh. Meunyoe hana yö tambah, bloe keramik sijuta dua, engkoh-engkoh kainan. Peugah bak umum sijuta singoh, dan tu engkoh awak keureuja ngon panitia cok laba. Boh meunyoe that-that nyan jeuet keu panitia meuseujid, kan beureuséh tanyoe toh ié lam meureuh, lam meuzam-zam. Ureueng toh ié lam meuzam-zam, lam meureuh teumpat. Nyoe na teumpat, keuneuk peugah nyoe Pulo Ara, nyoe na teumpu. Na teumpat keujadian bak-bak meuseujid. Meunyoe panitia hana ileumèe agama, item ramah ata-ata meuseujid Teungku. Adak kai ramah ata sikula ka hom blah bidong, ata rumoh sakét ka hom blah hanjeuet. Ata-ata meuseujid item muet Teungku. Meunyoe ileumèe agama hana, nyoe pendusta haba lôn peugah. Na fakta teuma hana lôn peugah ureueng sagai bak droeneuh. Hana lôn peugah ureueng, mak lôn turi ureueng nyan. Karena beugeuleumbang tanyoe ngon masyarakat, na tajak keunoe, na tajak keudeh, peugah meunoe Teungku, untông hana beuramah lôn. Ka teupeu Teungku, pakon? Karena hana yö keu Allah nyang kunci. Pakon hana yö keu Allah? Ileumèe agama hana. Meunyoe meunan teutanyong Teungku kiban cara kamoe beuyö keu Allah, hana jalan laén. Ya mita ileumèe, leubeh-leubeh ilmu keutauhidan, meunyo taturi Allah. Pat mantong taduek, pat mantong tajak, Allah neukalon. Pat mantong taduek, pat mantong bekerja, malaikat Allah siap mencatat. Oleh karena demikian, maka timbul rasa yö keu Allah, ban ka yö keu Allah, nyang geuyue tapeubuet, nyang geularang han sagai-sagai. Mudah-mudahan kita semua di akhé-akhé perjalanan udép di masa po teuk, dan tapeugah, tapreh peugah pengumuman innalillah, jadilah kita hamba-hamba yang sayang Allah, hamba-hamba yang diridha oleh Allah, hamba-hamba yang tobat daripada salah dan dosa. Mudah-mudahan bahagia dunia, bahagia akhirat. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin.